Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, easya savalĩ ya kũseũvya silikalĩ mwakanĩ tũendete yenda ngwatanĩo nzeo ya kĩũteti. Ayasya nĩwaendee kwĩkĩa mbũmbano kauta sya vaa Kenya na nthĩ sya nza kũĩkĩĩthya nĩwakwata ũatĩĩi mwĩanu wa kũseũvya silikalĩ. Kalonzo aneenea kũya Kateki na Makima kaũntĩnĩ ya Embu ũmbanonĩ wa kĩũteti na ene nthĩ, vala wakũlya ene nthĩ ungu wa ngwatanĩo ya Gema maiketĩkĩle kũanw'a, ĩndĩ maendee na kwĩthĩwa na ngwatanĩo, na mũno ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene wa mwakanĩ wa 2027 ũthengeete. Mwaka mweũ nũkũtũelesya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwavyaĩe ĩtheka kĩthito kya amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kwenda kũtilany'a mbaĩ ila itwĩe ĩlembetanĩ yĩĩ kwa ĩsyĩtwa ya Ngema. Aineena atambũkĩte kaũntĩnĩ ya Embu na vala wathaithĩla kanisanĩ wa ACK Saint Paul's Cathedral, Kalonzo nĩwaweta kana Ngema ndĩsa kũaanĩka. It is not possible. You cannot now, jamii zimekutana, Wakamba, Waembu, Wameru, Wakikuyu, ni jamii moja. So how will you divide them? It is not possible. So let me tell them the truth. So kama watu wanaishiwa na akili, they should not divide. Kuna watu wanasema tugawanye mlima. Sisi tumesema hatugawanyi mlima. What we are going to do is even bring almost all Kenyans together, including Wakamba, Wameru, Waisiolo, watu yote kutoka area zote za Kenya, tuwalete wote pamoja. Glory be to God. Mũtongoi ũũ yĩngĩ nĩwatũla mũtĩ wendekethyo wa President William Ruto wa Vision 2060, aiweta kana Akenya ta mena mathĩna maingĩ na ala maĩlĩte kwamba kũthĩnĩkĩwa vate kweteelwa. Unite the whole nation under an idea. And the idea is not Vision 2060 ya Bwana Ruto. Vision 2030 ilikuwa ni muundo mpya ambao Kibaki na sisi wenzake tuliangalia tukaona, we wanted to make this nation a middle income country and enjoying high quality of life that is elaborated under Vision 2030. The whole of the African continent has talked about Vision 2063. Now that is not Kenya. Kenyans have a reason to be realistic and follow what is in the constitution and not to be guided from Hustler Fund, sijui Hustler Nation, to Singapore. Singapore. Hiyo ni ile maneno tuliambiwa na kanisa. Tulikuja, Mwathani angoshe, Bwana Yesu asifiwe. The same conmanship is what now Kenyans are being sold as Vision 2060. Ignore that. It is bad for any leader to lie. You are elected by people, but you lie on so many things almost always. Kanisa, tuombe na tuendelee kuombea. So I think maneno ya Singapore, yes, we need to go to Singapore. Yes, we need a future. But the current leadership, I think, is a no. Ndongoi ĩno yĩngĩ nĩyaweta kana atongoi ma ngwatanĩo ya ũlei nĩmaendee na ũneenany'a kwa ũliku kũmantha nzĩa sya kwovosya Akenya kumana na ũtongoi wa President Ruto, na vala wookĩlya makũlyo ma nzĩa ila syatũmĩiwe kũmũng'uthũla ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kuma ovisinĩ. Yaani, kiongozi mmoja kwa bunge amejitokeza wazi kwamba walikuwa wanaongwa wazi waende wakamtoe kwa mamlaka Mheshimiwa Rigathi Gachagua. That admission peke yake inaonyesha wazi Rigathi was improperly impeached. You have, by your own admission, Bwana Junet, umekubali mlifanya makosa. Ĩtina, Kalonzo nĩwaumaalya ũtũmani wake wa kĩũteti kwa ene nthĩ ma Makima, Ngategi ũndũ ũmwe na Kiritiri, na vala watwaĩĩsya mbũmbano sya wanda kwĩkũnĩa maleve mbee wa ũnyuvani wa kĩũteti wa 2027. Nimepitia hapa Kiambu. Jamaa mmoja akaniambia, "We teremsha, leta milioni." Alikuwa akidhani mimi ni Kasongo. Watu wa Kalaa wameonyesha hakutakuwa na wizi wa kura tena. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ.